Saliendo hacia la izquierda van a encontrar una escala para subir al último piso de la torre y por la derecha un bar, café, restaurante. El tiempo de estadía es totalmente extenso hasta las 22 horas en este mirador, así que disfruten de las vistas panorámicas que ofrece Santiago. Ya llegamos, bienvenidos. Muchas gracias. Saludos.
Chao, te mando. Dale, dale, besito. Chao, chao. O dele foi bom, muita gente.